Belakina wana masing capati mung Jampuijala senam Lathani wa kebeng mung malpung lai sunani thayo Latha kotor ke Phunok Sikri Sokra Khwlai tongkha Tripura mothani themrang rok o party mungo thangi sogoika 12 taka jolani mondol president Nirmal Dev Brahma te jotono Jampuijala PS no khobui Bharatiya Janata Party ni warriors rok party thayo hakin naitong joyawi no patibi Borok to kam khayne rok ba tamo khana ka ko sum to khayne tamhani khanai phaikya tamhani sauna jano ki khay agi to mono ke to borok saun bi to mani mono tamni saune sum khayne ki ki daw ta oro ngai to deza long lai na hai ni chagang lang thaketa ang to keno malai palia oro khali borok on bi to tam sa ba borok to oro ni bangi duty to lo ne abuni bangi duty to ngai borok to asuna sasoi mar dia kam khayne rok bo ne borok khai to deza long nan sum khab deza long nan ka abu to sum to bi to ano to borok ha borok Malah itu enak. Actually, pilihan orang itu je media nengai payment dah payment itu pilihan memang jangan apa. Sengtini jadi sini Jampuijala party office sini juga mustani mal meeting tu, semua jaga jodoh untuk macam Tong ni. Sini meeting yang tu ya jadi sidang no. Kalau ini orang elak ni no, orang tadi no, sengkona don te koloi, bukan bumong putra koloi. Bini parang kangka darkar koloi, seng bini parang saya mana. Oh jaga je sini अब दीर्घदिन रमायनाय अजे लामा जम्पुइजाला बाजार থেকে যে গংগ্রে মলসম अब दीर्घदिन रमायनाय सिनि गोबां मान कमप्लेन सगैजाक जों सागाव कक सालाया कइने आबनो टेन्डार खायनाय दाउ साम सेङै दंमोन जराबो दिनै हट थायनाय बल्ला फाराव तुबुया कइने जे साम ताङै दंनाय कन्ट्राक्टरनो बाय लेबारनो बुनान बयने बिन गारिनि लाथराव दै साम बन्द खायगलां थांनानै जों खानाका ओंखाय जों ताबो क जागाव जेमन पार्टी बिसो फायने जों कक सुकाय कक सुमान बिसिन दिखलायने सिनि सेराव भिडिअ फुटेज बना राखा sini donte koloi bojaga latha teiya koinai sangbono khaipenya naimani ba samung khaiklang thangana bono ga sing je tabuk sana naimani kabono singobo elakani sarthebo sing elakani borok rok sunagori rok sinio bazarni je lambano tuinai digodin roboine abono sing samung ingya ba samung je wati pantero gong gang sing ekdom gari accident nanglayo thangto gya phaito gya himto gya school ni sarai thangna rok ba ni je kuno ambulance rok thana nka osubida nglai tongmani ojoro bo samung chengi tongman mono bahike bob dikhe tam wan suginai bo samung bondo khaitega abo bini beba tangkhaba singoro agency rok bo je samung khainai contractor bo kok salai sing saiman kha salaman bisintei borok bo obono sawo samung bondo khaigelang thanga haiban sing borokno saka jodi nangai to khangka sing je nangmani elakani sarteo development sarteo sing borok agency rok contractor rok sing subanai borok ni lebar tebal ok jate khaine bong manikne ro ja khilai jak jate kuno osubide ngetei ko jaga tauk sanamo sungman kanggo je donte koloi obongkha sini mo elakani no sini je bortoman MLA Biswajit babuni Biswajit koloi sung saibano jotono sino elakani MLA bini asol mama kha donte koloi bini asol mama angine bo bahike bopti khainai o jaga la tharok tubinai samung tangnai rongna agency rokna punani ba tongnani baginai sawi kelanginai o jaga samung bondo khaikelang thangabo MLA no saimang khongnai kaham khainai engkai ang tabo dorok kok salamen poribo police proshashan ba arokha doptor bo isem kok salayen bahage bopti ke babo wan suine bo sinda dara bo jaga samang bondo khaikya
Gaya ojagawa tebok sini youthni sini joto team phaijak youth president sini vice president tongo sini je jotono tongo ojagawa. Gaya norok je jagao sporto samung bondo khaigelang thaga jagao tiasar abo tongo tiasar amo thangi singui mano ar agency ro norok singui mano gothna tamongkha ganga singo kok sagra bini logio ma satongna sombodo bo bahga bobdi ke wasok bo ba ke phaike saimaya cinthani budi forest tongo nong borok nobo singui mano sin borok bono khum khaganani sabok khum khaina tamni ba bono khaiga khai sabai je saw kana komo do phaiami tongo